Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 26 Septanm 2022. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Lakonpannyen Cable and Wireless in ofisyelman konmans vann son par avek manm piblik ozordi. Prezidan Ramkalawan i akeyir Prezidan Labank Devlopman ek Komers pour pei rezyon Les ek Sid Lafrik, TDB, State House. Zot in diskit lo ki mannyer Sesel i kapab pli diversifye son lekonomi avek sipor TDB. Sef Egzekitif SeyCCAT i dir ki sa lorganizasyon pou dan en pli bon pozisyon pour rod plis larzan e ed plis bann proze lanvironnman swivan lamannman ki pe annan dan lalwa sa fon. Sesel i ganny en plan travay apele Roadmap to Blue Carbon Opportunities ki pou ede dan rediksyon karbonn dan latmosfer. O zofisye dan lafors lapolis pe partisip dan formasyon bann dirizan pour aprann nouvo fason pour zer e amelyor kalite servis anliny avek nouvo revi plan stratezik lapolis. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Apartir 10 er bomaten ozordi, bann dimoun ki oule aste par dan lakonpannyen Cable and Wireless in konmans kapab fer li. Sa lakonpannyen telekominikasyon in ofisyelman ganny liste avek MERJ Exchange pour konmans sa lavant lo marse labours bomaten. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer kot lotel Eden Bleu. Five, four, three, two, one. History has been made. Se sa zes senbolik ki ti pe endike ki lakonpannyen Cable and Wireless in ganny liste lo MERJ Exchange e ofisyelman konmans lavant son bann par lo marse labours. I fer pros en an depi ki sa lakonpannyen pe prepare pour sa prosen letap pour ki manm piblik i kapab vin bann aksyonner zot osi. Cable and Wireless pe vann apepre 120 000 son bann par avek manm piblik ki reprezant 9.8% sa lakonpannyen. Sef Egzekitif Georges Doffé in dir ki in toultan plan Cable and Wireless pour kapab annan plis Seselwa ki annan par dan sa lakonpannyen. Cable and Wireless, depi ler mon'n vin CEO an Zanvye, Cable and Wireless nou'n travay en kantite pour nou ariv kot nou ete ozordi. Nou deside vann nou par akoz parey TOCO e i ti nou bi Cable and Wireless, pour nou vreman kapab, TOCO nou, depi ler nou'n vin Seselwa, TOCO nou ti dir pour dir akoz ki Seselwa pa kapab annan share dan Cable and Wireless. E se sa akoz ki nou'n deside pour nou kapab fer Seselwa vin zot osi so proud of en konpannyen ki'n 130 an dan Sesel pour zot kapab annan par ladan. Se lakonpannyen ACM and Associates, presizeman Oliver Bastienne, ki ti pe travay avek Cable and Wireless konman gid ou konseye pour sa lavant par lo marse labours. Annefe, manm piblik ti'n deza fini konmans montre lentere dan serten lenstans fer serten prosedir pour kapab aste par, e det ki sa lakonpannyen in ganny liste bomaten, zot tranzaksyon in ganny fer. Vi ki Cable and Wireless in ouver, the bidding starts for the next, parey nou dir, 7 working days. E la, tou dimoun, zot kontinyen met zot bid. E avan ki nou'n ouver ozordi, in annan bann pre-bid ki nou'n ouver en facilitation office, nou'n servi nou preferred broker, PKF, ki lentere in vreman pozitiv. E ozordi nou pe konmans vwar plis lentere ankor. In actual fact, Vandredi, ti annan bokou dimoun ki pe montre sa lentansyon pour vreman envesti dan sa parkour ki Cable and Wireless pe pran ozordi. So. La, lefet ki'n fini ganny liste, eski pou reste 500 roupi, ki mannyer i afekte en pe sa pri, eski i ganny afekte? So, nou pe antre pandan en period ki nou apel en offer for sale period. E sa i al pour 7 working days, ziska le 4 Oktob. E la nou pou vwar ki parey tou bann dokiman in montre, bann FAQs, bann dokiman ki Cable and Wireless in fer resorti, ki for that period of the offer for sale is still 500 roupi parey in dir, e minimum number of four shares ki ou bezwen aste. Msye Bastienne i dir ki zis parey lezot lenvestisman, i osi annan son risk ki vin avek. Kot parey sa lakonpannyen pa forse pey dividend tou le lannen parey serten lakonpannyen i fer. Me swa i reste avek sa endividi pour verifye byen lenformasyon e fer son swa si pou aste ou non. Pour mwan, ki mon krwar ki enportan, i ki The pre-listing statement i montre in terms of sa listwar sa lakonpannyen, son journey ki in pran, e osi i demontre ki i anvi fer in terms of going forward. E mon krwar ki nou bezwen regarde, ou bezwen balanse akoz okenn envestisman i annan son pros ek son cons, so ou bezwen fer sa resers, lir sa pre-listing statement e pran sa desizyon ki ou krwar ki i byen pour ou pran. E mon krwar sa pre-listing statement i vreman, i anvlop tou bann diferan kestyon ki ou kapab, larepons of kestyon ki ou kapab annan. Lakonpannyen Cable and Wireless i premye lakonpannyen telekominikasyon isi ki vann son par avek manm piblik lo marse labours. En pa enportan ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, i dir i kontribye anver devlopman kontinyel marse kapital dan pei. As the country embarks on its next stage of economic development and transformation, the deepening of the financial market is critical to this process. No longer can we rely only on traditional methods for raising financing. Hence, the development of the capital market is key if we are to accelerate economic growth and create wealth for our people. A deep and efficient domestic capital market can contribute towards increased liquidity, reduce transaction cost, and improve avenues for diversification of risks. Lo son kote, Vis Prezidan Ahmed Afif, ki osi responsab teknolozi kominikasyon lenformasyon, in felisit lakonpannyen Cable and Wireless pour sa lakonplisman. And 2019 was historic as well, because that was the time that Cable decided, or the investors decided, to be fully owned by Seychellois. And again, this is all part of the company's vision to ensure that you bring Cable and Wireless to the homes. People are not just users, but people are part of the service that is offered. We are also encouraged, and I'd like to congratulate Cable because you must be one of the few big companies to actually list on a stock exchange. And the merged stock exchange puts Seychelles at a different level. And that is also a very good initiative on your part. Lo kote servis e prodwi, Msye D'Offay in dir ki annan serten travay ki zot pe fer pour kontinyen amelyor sa ki zot ofer piblik, leksperyans kliyan, desantralizasyon serten servis e donn formasyon bann travayer. Prezidan Labank Devlopman ek Komers pour pei rezyon Les ek Sid Lafrik, TDB, Adamasu Tadashi, bomaten in zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan State House. Dan sa rankont, ti osi annan Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, e zofisye TDB ki responsab pour Sesel, Daniel Lamchun. Msye Tadashi in dekrir son konversasyon avek Prezidan Ramkalawan konman enn tre pozitiv. In osi dir ki TDB i pare pour siport Sesel dan diversifikasyon son lekonomi. We've been very active here in the Seychelles for many years. Very exciting transactions that we've been doing, innovating and helping to build some institutions here like the capital markets, both for equity and for bonds. But we're also looking at the housing sector, we're looking at the healthcare sector, in addition to, of course, real estate and the tourism sector that we've been very active in over many years. So going forward, we're quite excited to continuing our journey of being a reliable and strong partner of the Seychelles in the economic development process. These are some of the sectors that we discussed this morning in very high-level terms with His Excellency the Minister, the Central Bank Governor, many other stakeholders here, including the commercial banks, very keen to make progress in some of these priority sectors. Lorganizasyon Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust, SECAT, i annan lentansyon rod plis larzan pour kapab finans plis proze ki annan pour fer avek proteksyon lanvironnman. Sa i enn bann rezon akoz pe annan lamannman dan son lalwa pour fasilit son travay e pour li kouver lezot domenn osi. SECAT i donn finansman pour bann proze lanvironnman, sirtou losean e lakot. Enn sa bann proze i demarkasyon bann larivyer Praslin, resers, sirveyans kontinyel e osi demarkasyon bann landrwa kot mangliye i pouse lo sa zil. Sef Egzekitif SeyCCAT, Marie-May Jeremie, i dir enn bann fonksyon kle se zer sa larzan ki SeyCCAT i gannyen dan en fason transparan. SeyCCAT i anmenn en loportinite inik ki Sesel konman gouvernman i ti pou difisil. Akoz i annan bokou lorganizasyon oubyen bann dimoun prive, sa ki nou apel bann private investors, private capital, ki pa pou vini pour donn larzan dan gouvernman. So, etan ki SeyCCAT nou, nou pa gouvernman, nou en public private trust, nou annan reprezantasyon gouvernman ek non gouvernman lo nou board, e sa i fer ki nou kree en mekanizm ki vin spesyal e ki bann dimoun i kapab pas sa larzan atraver SeyCCAT pour delivre lo bann lentansyon ek lezot komitman ki annan sa priyorite nasyonal. So menm si nou, nou pa fer larzan, parey ou pe dir, but nou ale, nou aktivman rode larzan. Parey atraver nou debt furniture swap, sa i annan bann larzan ki pas atraver nou e nou, nou fer sir ki gouvernman pe repeye son komitman atraver son loan, nou fer sir ki nou met nou bann reminder e nou, nou benefisye atraver sa bann lezot larzan ki vini. Similarly, nou annan larzan ki vini anba Blue Bond, sa Sovereign Blue Bond ki Sesel ti fer an 2018. Nou annan larzan osi ki nou ganny anba la. Tou le lannen nou ganny sa 500 000 dolar ki nou ganny mete ansanm dan nou po larzan ki nou donnen avek dimoun konman bann grants anba Blue Grants Fund. Depi son premye lapel pour bann proze ki kapab benefisye anba sa fon, in ganny plis ki en senkantenn ziska lannen pase. Depi 2017, letan premye call ti ganny fer, so ziska lannen pase, lo nou BGF 5, nou annan apepre 56 proze ki nou'n deza aprouve e ki SeyCCAT pe fund. Sa i varye, i enkli bann proze resers, i enkli bann proze ki pe esey rod bann nouvo pti biznes ki annan pour fer avek blue economy. Akoz sa i anliny avek nou senk stratezik obzektif ki nou annan, e sa nou sanze depandan lo bann diferan call ki nou fer tou le lannen. So, kapab dan en lannen nou pe focus plis lo zis enn dan sa stratezik obzektif, parey sa lannen, dan BGF 6, nou'n met plis latansyon lo strategic objective 1 ki annan pour fer avek sa bann marine protection areas ki nou'n dezinyen. E alor sa, konmsi nou ankouraz dimoun pour al dan bann landrwa kot nou santi i annan plis demann. Bann ki kontribye dan sa fon, mazorite lo kote enternasyonal, i egzize ki sa larzan i servi pour sa bi ki sa lorganizasyon in kree. E Manmzel Jeremie i dir ki si i annan dimoun ou lorganizasyon ki'n ganny en don e zot pa'n delivre dapre zot proze, i annan prosedir an plas pour zot rann. Pour annan en reportaz pli detaye lo sa size SeyCCAT, 7 er diswar demen lo SBC 2. En group kat syantis lamarin, enkli en Seselwa, in prezant en plan travay avek gouvernman pour ed li onor son langazman dan rediksyon lakantite karbonn dan latmosfer. Sa i sirtou atraver proteksyon bann lespas zerb lanmer e mangliye, de lespes ki lasyans in prouve i abzorb bokou karbonn sorti dan latmosfer. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti aksepte sa plan bomaten kot batiman Maison Colette. Zerb lanmer e mangliye i trouve lo lakot tou zil Sesel, enkli zil elwanye. Sesel in promet pour protez 50 poursan lekosistenm zerb lanmer ek mangliye par 2025 e 100 poursan par 2030. Anplis ki sa, pei swete redwir bann aktivite ekonomik ki larg karbonn dan latmosfer par 26.4 poursan an 2030 e aret tou sa bann aktivite par 2050. En syantis sorti kot Fondasyon James Michel e kat lezot sorti kot Liniversite Deakin Lostrali in devlop en plan ki pou ed Sesel atenn sa bann lobzektif. Proze in finanse par SeyCCAT. Syantis Seselwa, Dokter Amir Ibrahim, in dir ki in pran zot 3 an pour devlop sa plan. Nou ti premyerman fer en literature review. E sa literature review ti get tou bann letid ki ti ganny fer an avan Sesel, par bann syantis, par bann Seselwa osi, zis pour gete ki lenformasyon i egziste. E malerezman, nou ti war ki i ti vreman poor. konmsi ti napa en kantite travay ki ti ganny fer. E nou ti bezwen bouz sa literature review pour encompass Western Indian Ocean region an tou. E selman sa ki nou ti war ki Sesel i vreman inik dan en sans ki nou en pti pei, selman nou annan en kantite e kantite zerb lanmer e mangliye ki ganny trouve dan nou delo. Dokter Ibrahim in osi eksplike ki zerb lanmer e mangliye i enportan o nivo mondyal dan lalit kont sanzman klima. Letid ki ti ganny fer deor e osi an Sesel ki montre ki sa bann de landrwa, zot absorb carbon dioxide pli vit ki bann tropical rainforest ki nou trouve. Sa proze in met Sesel dan en pli bon pozisyon ki ti ete avan, pour konpran en pe ki sa bann labita egzakteman zot pe fer Sesel. Manm egzekitif Fondasyon James Michel, Profeser Denis Hardy, ti prezant Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima avek Lanvironnman, Flavien Joubert, avek kopi sa plan ki pou ed Sesel atenn son bann lobzektif pour redwir karbonn dan latmosfer. Nou kontinyen avek nou bilten aprezan. Lapolis in raporte ki sa garson 23 an ki ti ganny arete yer apremidi konman sispe dan lanmor Samuel Cousin, aze 27 an e non pa 22 an, parey lapolis ti'n anonse yer, in pas devan Lakour Siprem ozordi, in ganny rimann ziska le 10 Oktob, zour ki pou repas ankour. Antretan, lanket i kontinyen dan sa ka. Apre, i annan sa garson 24 an ki ti'n ganny arete, rimann konman sispe dan lensidan kot en lot garson 18 an ti ganny pike La Gogue le 11 Septanm. Li in ganny sarze devan Lakour Siprem ozordi pour lofans lesey mert, osi byen ki pour lofans koz dimal grav son kanmarad. Kondisyon sa garson, ki ankor admit lopital, in dekrir konman stab e akize dan sa ka in rimann Montagne Posée e i pou repas ankour le 10 Oktob. Minis Zafer Entern i demann dirizan diferan seksyon dan lafors lapolis pour sezi loportinite pour aprann nouvo fason inovativ pour amelyor kalite servis ki i donnen e osi fason ki sa lafors i zer lanvironnman travay bann zofisye. Sa formasyon i anliny avek demann bann revizyon dan plan stratezik lafors lapolis. Parmi bann dirizan ki pe swiv sa formasyon 5 zour kot Lenstiti Guy Morel i Komisyoner Lapolis Ted Barbe, son de depite e lezot responsab diferan seksyon sa lafors. Letan i ti pe adres bann partisipan, Minis Fonseka in demann bann dirizan pour aprann ek kanmarad e rod fason inovativ pour anmenn transformasyon dan lafors lapolis. Parey ou konnen, lemonn pe sanze. Menm krim pe sanze. Kalite krim pe sanze. Konman en leader, e tou sa bann dimoun ki nou war ozordi, commissioner, son bann DCP, son bann senior officers, konman leaders, ou pa kapab sanz dan fou. Ou bezwen annan en plan pour sanze, me anmenmtan, ler ou pe sanze, ou bezwen konsidere ki ou pe sanz de keksoz. Ou pe sanz sa dimoun ki bezwen fer sa louvraz, me ou menm ou, dan ou style management, ou bezwen sanze. E dan sa nouvo letap kot keksoz pe sanz sitan vit, diferan krim ozordi, dan 10 an pase, ou pa ti pou ganny cyber extortion lo cyber. Ozordi nou pe ganny tou sa la. E ou konman en leader la, ou pa pou konn tou keksoz ou menm. I enposib pour en dimoun, akoz mwan mon sef, mon konn tou keksoz. I enposib. Si en sef i sey dir ou sa, i pa konn lead. Alor, li sa sef, e tou sa bann leaders ki la ozordi, zot pou bezwen servi sa bann dimoun anba zot ki konn serten keksoz. E still lead them. Sa leadership i enportan akoz la ou pou bezwen sanze, e dimoun i per sanzman parfwa. Dimoun i per sanzman, i per nouvo keksoz, i pa konnen, e ou bezwen build capacity, ou bezwen lead tou sa la, ganny the right information, e sa course i pour sa. Pour ed zot fer sa transformasyon pour sa nouvo lapolis ki nou anvi anmenn devan, professional, e tou sa bann pti defayans ki nou gannyen ozordi, nou pou bezwen fer fas ek sa. Demen, le 27 Septanm, i Lazournen Enternasyonal pour Tourizm. Pour sa lokazyon, Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, in anvoy en mesaz kot in fer resorti ki tenm pour sa lazournen sa lannen ki Rethinking Tourism, i donn nou en loportinite pour realiny nou vizyon pour nou lendistri tourizm. Sa anmezir ki nou bouz devan, an prenan kont nou bann lakonplisman e osi rekonnet nou bann febles. Dan son mesaz, Minis Radegonde i dir ki lendistri tourizm in evolye, kot touris mwayen i pli avize e pli egzizan dan en lanvironnman kot i annan konpetisyon feros. Minis Radegonde i dir ki menm si i vre ki Sesel in ganny dote avek en bote san paralel, soley, lanmer, disab, plizyer lezot destinasyon i ofer bann prodwi e atou similer e byen souvan avek bann pri pli atiran. Nou pa kapab kontinyen, Minis Radegonde i dir, depan lo zis sa bann atribi pour nou vann Sesel konman en destinasyon. Touris de nos jours i ekstrememan byen enformen e ekipe avek bann zouti ki zot bezwen atraver internet pour zot rod destinasyon pour zot vakans. Minis i dir ki nou bezwen konsyans sa e asire ki touris pa dezapwente avek kalite zot vakans e nou osi fer sa ki merit fer pour ogmant lakantite e varyete prodwi tourizm, an partikilye aktivite ki montre nou kiltir e leritaz vibran e nou bezwen donn valer pour larzan. Minis i kontinyen son mesaz an dizan ki la ki nou pe selebre plis ki 50 an tourizm Sesel ki ti pran son lelan avek louvertir airport, nou bezwen gard an tet ki dirabilite pa konsern selman nou lanvironnman, me egalman lenplikasyon nou kominote dan sa lendistri. Se selman dan sa fason, Minis i dir, ki nou pou kapab prezant nou konman en destinasyon vreman inik ki anglob nou fason viv, nou kiltir, nou leritaz e nou lanvironnman. Sa ki Minis Radegonde i apel en leksperyans pasyonnen ki reflekte nou lidantite kreol oubyen nou kreolite. Minis Radegonde i termin son mesaz an dizan ki nou pa devret perdi vi lo lefe ki dan en lemonn ki de plizanpli pli frenetik, en lemonn ki pe fer fas avek bokou konfli e kriz ekonomik sever, pour bokou viziter, Sesel i reprezant en landrwa ideal, en landrwa lape, trankilite e latolerans, kot zot kapab rekonekte e redonn zot lekor lenerzi. Minis i dir annou batir lo la e pran tou loportinite pour fer sa form parti leksperyans bann touris ki vin lo nou bann zil. Lions Club Sesel in zwenn labank MCB ek Optic Seychelles, biznes ki vann linet, lo en progranm pour fer kado linet bann rezidan dan bann lakour dimoun aze. En group 27 rezidan kot lakour dimoun aze Anse Royale, Au Cap ek Anse Boileau in ganny zot per linet. Sa donasyon ti fer kot rezidans dimoun aze Anse Royale. Optic Seychelles in osi fer tes lizye pour nanryen lo 96 rezidan dan set lakour dimoun aze lo Mahé. Sa avek bi pour detekte boner okenn problenm ki zot kapab annan avek zot lizye. Dan sa group ki'n fer sa tes, 65 zot pour sakenn ganny en per linet. Mon kontan. I'm enjoy. Ou war pli byen ki taler? Be wi. Taler mon pa ti war ditou. La prezan mon ti bezwen, taler mon ti bezwen marse, trape, trape. La ler mon mete, a la mon. Be depi 18 an mon pe servi linet zot, Senyer mon Dye. Mon war li byen, byen kler. Ed mwan pour mwan fer mon bann pti louvraz, mon grat mon zig, mon lanmes, bann pti louvraz kot lakour mon plante. Bann partener sa progranm donasyon linet, ki konpri Lions Club Sesel, MCB ek Optic Seychelles, ti adres bann rezidan kot sa seremoni. Reprezantan MCB, Hélène Derjacques, i dir ki zot kontan ki bann rezidan i apresye zot kado, en proze ki'n kout anviron 250 000 roupi. En rezon akoz MCB in deside pour siport zot, akoz zot ki pilye nou sosyete. Mon pa pou servi sa mo elderly, mon pou servi leksperyans. E akoz zot leksperyans ki ozordi mwan mon pe kapab debout pour kapab fer sa on behalf of MCB. So, mon a zis dir zot, pran swen avek. Apresye li, parey zot kapab fer, zot pou pli kapab fer zot pti mouvman otour lakaz, zot zarden byen zoli. Mon asire la zot ava kapab pli al obor lanmer, mon pa konnen si zot ganny, zot pou lezot. Me selman zot pou pli kapab, you know, fer zot daily activities pli byen. Lanmour pa swazir laz, sa in leka pour de dimoun dan zot swasantenn lannen ki pe viv dan lakour dimoun aze e ki'n tonm anmoure. Benoît Fanchette e Gillian Amélie ti marye boner sa mwan. Zot ti zwenn dan en fonksyon ki bann fwaye dimoun aze i organize. Msye Fanchette ti reste kot lakour dimoun, i reste kot lakour dimoun aze Pointe Larue, e Madanm Amélie, li, i ti reste kot lakour dimoun aze Au Cap. Aprezan, sa koup i reste ansanm kot lakour dimoun aze Pointe Larue. Nou ti al rann zot en vizit kot zot lakour. Gillian i akonpanny son msye Benoît pandan ki i ser lakord otour latet balye zig. Sa i en routin ki Gillian in konmanse depi ki in vin reste avek son mari. Benoît i annan 72 an e Gillian 68 an. Malgre ki zot in viv, i annan zanfan avek lezot partner, zot pa'n deza marye. Gillian e Benoît in konn kanmarad pour plis ki 46 an, kot zot in grandi e reste obor kanmarad. Me ki mannyer sa lanmour in devlope? Benoît ti annan son madanm, i ti annan de zanfan. Mwan, mon ti annan aki pour mwan, mon ti annan de. Apre, enn antre ankor, i fer trwazyenm. Apre, li lezot in al fer pli lwen. Be apre, i annan enn, son dezyenm piti, i menm laz ek mon trwazyenm. Zot annan menm laz, 46 an. E zot in pti pti zwe ansanm. Prezan zot in grandi ansanm. Be apre, pandan sa bann letan, ler mwan mon'n kite avek sa msye, mon'n remont anler kot mon ti pti, kot mon'n grandi, kot mon'n lekol, ler ki ler mwan mon'n konmans al travay prezan, mon'n konmans antre dan ledikasyon pour mwan al fer lekol. Be selman tanzantan parey annan ler, kekfwa dan mon ler manze mon al bazar, be li i ti kontan al lapes. Zis mon pase, ler mon konnen letan ou fer lekol ou byen, konmsi byen sanze, byen abiye. Mon pa le tous bwason. Zis mon dir li, Benoît, tir en pake pwason pour mwan, met anba, ler lekol large, mon a vin pran. Be i ti fer li, ler lekol i large 3h15, mon vini, mon pran mon pwason. Be apre sa, mon pa'n war li, mon zis all of a sudden, letan mon vin reste isi, avan mon ti vin Au Cap, mon ti laretret. Apre, ler in fer sanzman, mon sorti laretret, anvoy mwan isi, Au Cap. Ler mon vin Au Cap, prezan, sa madanm ki ti ansarz mwan laretret, menm madanm ki ti vin ansarz li isi la Pointe Larue. Ler dan pe koze, i dir ek li, i dir, Gillian i isi Au Cap. Ler i dir zot, i dir, mon ava anvi war li en zour. Sanmenm sa ki'n fer li mazinen pour li zis monte vini, vin war mwan koumsa. E mwan, mwan osi, mon byen kontan. Sitan lontan ki mon pa'n war li, ler mon'n war li, nou'n byen kontan, koze byen menm. Zis mon dir li pour dir mon fatige, mon tousel, akoz sa msye ki mon ti pe viv avek, in mor. Konmsi ou ganny en dimoun, ou asize, ou koze, ou distrè, ou fer pase ou letan. Prezan i dir mwan, be oke, en zour mon a vin sers ou. Mon dir li, be wi, mon ti a kontan. Wi, mon ti a rod li, akoz sistenm, par egzanp, parey letan nou ti, fredir, nou pa ti frekan ki mannyer, dan landrwa kot nou ti reste ansanm, li en kote ek son msye, mwan mon ti en kote ek en lot madanm. E nou ti viv konmsi en lavi dan landrwa konman en fanmir. Konpran, toultan konman en zanmi. Me apard sa, parey pe dir ki nou'n dispers kanmarad en pe letan. Mon kapab dir, mon pa ti zanmen ekspekte, mon ti annan pour dir mon annan sa lamour, konmsi sa lanmitye pour dir en zour nou kapab zwenn ansanm. E menm kot nou ti ete laba, mon ti napa sa moral pour dir, kekfwa mon annan lanvi kont sa madanm. Non. Akoz mon ti annan en lot madanm ek mwan, mon annan mon zanfan avek, kwa. Be zis la dernyerman, mon pa konnen letan mon'n al vwar li, ki'n arive, ki leker, pa konnen konbyen leker in fer pour tap ansanm, ki'n arive, lakontantman in arive, ki nou'n ariv koumsa ozordi. Avan zot ti marye, tanzantan Benoît ti al rann vizit Gillian kot i ti pe reste kot lakour dimoun aze Au Cap, e zot ti pas en pe letan avek kanmarad. Me Benoît i dir ki apre i ti'n fatige monte desann souvan pour pas letan avek son boul dou. Alor, i ti demande pour Gillian vin reste kot li, kot lakour bann dimoun aze Pointe Larue, kot i'n reste pandan 7 an. E la, i ti ganny dir ki fodre zot marye pour zot kapab reste avek kanmarad. Benoît in grandi dan distrik Bel Ombre e Gillian Mont Buxton. Benoît i deza annan nef zanfan avan ki i ti zwenn Gillian, de fiy e set garson, e avan ki i ti zwenn Benoît, Gillian osi ti deza annan kat zanfan, de fiy e de garson. Benoît in fer plizyer metye parey navigater, mason, sarpantye e peser. E konmela i al debrouye pour rod zik koko pour fer balye, e Gillian i ed li. Zot rakont nou bann zour avan zot maryaz e ki mannyer lafanmir ti pran sa nouvel. Napa enn mon kapab dir ki'n boycott. Tousala in happy, kontan, mon zanfan menm, lezot i kapab paran, menm dimoun etranze. Tousala ziska prezan dir mwan i ankor i ase normal pour sa ki mon'n fer. Premye kou in en pe sirprann akoz i pe demann son lekor, lekel sa dimoun ki pou vin tir mwan Au Cap apre demen, pour larg mwan dan semen, pour mwan reste marse dan semen isi laba, akoz once ki mon pou sorti dan home, mon pa pou annan drwa met lipye ankor. Parey nou'n sorti la koumsa, onnetman, la i en lot zafer. Prezan, mon piti ti vin isi, ti war li, ti koz ek li, me avan i ti war li, ti koz avek en fiy ki ti konn Benoît, son manman ti avek en msye ki ti konn Benoît byen, ti dir li pour dir Benoît i en bon dimoun, i trankil, i pa en dimoun mal soufran isi laba. Alor, si mon marye ek Benoît, mon pou byen. Ler i ti dakor, i ti vini, ti zwenn Benoît, zot in asize, zot in koze, diskite, la kot keksoz in deroul byen. Gillian e Benoît i dir ki dimoun pa zanmen tro vye pour kontan, e fodre konpran kanmarad pour kapab sirmont bann difikilte. Benoît e Gillian ti resevwar zot sakreman maryaz avek pret laparwas, Per Loni Adrienne, kot legliz Sen Jean Bosco, Pointe Larue, antoure avek manm fanmir e zanmi pros. Dan Lasanble sa semenn, pou annan en private notice question par dirizan lopozisyon pour Minis Lasante. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, pou osi dan Lasanble pour reponn kestyon konsernan son minister. Dan progranm travay Lasanble sa semenn, pou osi annan de mosyon. E se la osi ki nou bilten i terminen pour tanto. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.